Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. E siguiente ora di programa sigur ta al caso 100% pa e temponan ku nos ta bibando awor aki, ya ku nos ta falta praktikamente un seis siman mas pa nos por bai den elekshon 2021 i ku nos por skohe un gobièrnu nobo. E Aruba henter praktikamente den tur medionan di komunikashon pendiente pa por informá nan mes ariba tur e akontesimentunan ku ta tuma lugar praktikamente tur siman. Siman ku a pasa aki praktikamente e partidonan logrando ku nan firmanan ku lo a hasi nan ofisialmente partisipante pa elekshonnan di 2021 I tur e informashon aki i algun otro, den e kaso aki repaso di loke ta tuma lugá aki na Aruba, nos a invitá e analista polítiko, komersiante i tambe konosedor den vários área, señor Karel Arends. Karel, danki pa aseptá e invitashon. Rafael, pa mi ta un honor di sinta den bo programa, un sigur un programa ku bon prestigio, bon sintonia y fuera di esey un programa cu ta trece e locualnan cu pueblo mester haña sa. En berdad nos ta bay cuminsa mesora pasobra nos sa cu bo ta un fuente di hopi informacion y sigur mi kier pa bo educa nos un tiki Karel di loke ta tur e acontecimiento. Esun prome cu mi kier combersa cu bo ta Hoofdofficier Saskia de Vries. Nos ta mira ku a bin un kambio di mando i e kambio di mando aki a trese kuné asta ku ta bolbe habri e kaso di Punche Castro. Algu ya ku a tuma vários aña kaba ku praktikamente e tabata den doofpot. Pasa nos for di bo ángulo, for di bo perspektiva i pasa nos ariba e personahe ku ta Saskia de Vries. Bon, mi ta kere pa kuminsá ku Saskia de Vries ta e persona ku a Enkarselá tur e polítikonan di Sint Maarten i Kòrsou. Enkarselá nan den sentido di persiguí nan i hasi e estudionan rònt di e tur e kasonan di e forma intelektual ku e polítikonan tabata goberná i saka benefisio for di traha pensamentunan Científico, intelectual na nivel halto di con haci cos cu comerciante of cu placa di e pueblo di Corsou y di Sint Maarten y saca beneficio politico, esta voto y mantene poder politico den nan man. E ta e persona cu a wordo apunta paso hopi hende no ta al tanto na Aruba ainda, pero esakinan ta bon pa publica nan. Ku minister den su tempu Arthur Dowers a pone su firma kaminda ku eks minister Rudy Croes a nenga añas tras di otro di bisa ku e no ta firma pa nos tin un solo gemeenschappelijke hof ni tampoko un solo gemeenschappelijke openbare ministerie. Anto Dowers a pone su firma komo un sentido di preshon ku Hulanda tabata pone i tambe un desishon ku ami lo bisa un risiko grandi politikamente si mira e kultura politiko ku tabata andando. I nos ta wak Saskia ta ta aki dos luna pasá i mi tabata sa ku e ta tei i mi a mèld ku e ta bai kuminsá traha per ei mei. I nos a wak tin algun kos ku a tuma lugá hopi heavy ku manera el a kuminsá traha nan a mèld ku kas di Puncho Castro ta habri bèk. Lokual tin rònt di kas Puncho Castro ta e laptop di Claudius Philips, tin tambe e rapòrtnan ku a wòrdu trahá lokual nan ku ta tin den e laptop. Niun hende no por responsabilisá kiko a keda, kiko ta tei òf kiko al final ora ku nan a bai konfiská e laptop na kas di Punche despues di ku Punche wòrdu matá. Nan ta informashonnan ku ta públiko, pero awor nan ta bai buska nan hurídikamente pa sa eksakto dikon den e vooronderzoekrapòrtnan tin kosnan ku no ta klòp ku otro. Bo ta sinti, Karel, sinembargo, ku ta yega tuma mando i ta bai direktamente riba e kaso ei komo si fuera tabata tin algo pendiente pa por atendé kuné? Bo sa, mi ta kere ku. Mi ke menti tur e kasonan ku tin bai bai dirèkt na esei. No, pero tin hopi mas, no? Tin hopi mas kaso. Tin esun di San Nicolas tambe di un par di luna pasá. Den aña pasá den pandemia e pareha te ke yu a yora pa nan habri e e freezer saka su mama no kremer su mama tanten ku no hasi autopsia el a yora dilanti funeraria Aurora i nan a hasié. E kaso ei tambe ta un kaso ku no ta afgerond. No a wòrdu investigá drechi pasobra ta ser bisá ku nan a muri ku intoksiká, despues ta bin sali na kla ku ta tin sla na kabes. Ke men nan ta kasonan ku Ministerio Públiko awo ta start un sorto di new ball game pasobra tur e problema di tur e kasonan ta loke nan ta yama e vooronderzoek. Pasobra si den vooronderzoek, den e teritorio di vooronderzoek, laat nos yam'e e onderzoekgebied, si e ideanan, e kosnan no kana drechi, e kaso ta bira moeilijk pa ora e bai terechtzitting, pasobra e abogadonan ta prepará nan mes den terechtzitting i e kaso ta kai den otro i hues ta hañ'el e ora ku un kaso ke no por rònt e af debidamente, pasobra E deklarashonnan den korte ta kontradesí e vooronderzoeknan. P'esei nos ta mira ku e vooronderzoeknan awor aki ta un tiki mas strak i bo ta mira, sinti ku tin profeshonalismo hopi haltu tras di e onderzoeknan andando. Ora ku nos mira en bèrdat, si nos mira nos nos sistema hurídiko òf den e kaso aki lei mes, e trayektoria ku nos tin tras di lomba, nos ta mira komo Si fuera cosnan ta tuma lugar ariba un tempo hopi hopi keto, hopi rustig. Sin embargo nos ta mira un persona cu a bin pa pone ordo den e situacion ei. Abo tin e impresion ei, Carlo? Boso tin tin dos cos ta contradeci otro den e locual nos ta sinti pafó. Boso ley tin un proteccion pa esun cu nan Detené inhustamente, lei tin un protekshon p'e i ora nan detené tin un protekshon pa e onderzoek te ku 122 dia. Anto e dos kos bo mester komprondé nan bon pa bo bisa ku lei ta hustu. No ta korekto pa lei detené un hende ni ocho dia te pa dieseis dia òf 78 dia, 76 dia, anto e no tin nada riba dje. E ta hustu, pasobra si no tin nada, e hustisia tin paga hopi plaka. Bo a kita tantu dia, si abo ku ta un komersiante, ami ku ta un komersiante, nan hasi kos ei, kere mi ta kibra hustisia, pasobra nan no tin plaka pa paga 78 dia i plus e daño ku bo ta hasi na e imagen di e persona. Anto esei ta e parti di ku e ta bai poko poko promé ku nan detené bo. Despues ta bin e otro aspecto ora bo ta deteni caba. Pasobra e ora ta bini, pero esey tin diferente schakel den dje. Pasobra hopi hende ta bisa, si pero si el a caba y papia caba laga e bay. No, tin mas cos den wega. Pasobra bo tin locual cu nan ta yama den e terminologia di strafrecht bewijslast. Anto e palabra bewijslast ta vervelend pasobra mester tin bewijsverklaring. Anto e mester kai ku e belast e bewijs stuk. E kriminalidat òf e krimen mester ta aprobá kometí. Pues abo ta bisa si m'a hasié, no ta bisa plea guilty, m'a hasié. Si, ok, e ora e kaso ta bisa, ok, splika nos kon bo hasié, nan ta pone riba papel, pasobra den korte hues tin di bai repasá loke bo a hasi I no tin e chèns pa manera e kaso di Wiels ku nan ta bisa den un deklarashon top confidential e monster esun ku a tira mata ta bisa ku si el a mat'é. Ora bai korte el a bisa ku no ta bèrdat. Pero ta bèrdat e ora e ta nenga pero e ta lubidá ku tin grabashon. Ta tin grabashonnan i ku esaki un plaka kuné bo no bin ku wega awor. So den korte e kaso ta kuminsá ful di nobo. Anto esei hopi hende no ta komprondé. Pasobra nos tin kasonan grandi andando i hopi grandi, anto komo konsekuensia ku e Ministerio Públiko tin di bai suabe pida pa pida, anto bèrdat tin sufrimentu pa famia, pa konosínan den dje. Mas e liability ku nan mes tin tambe. Sa, e ta duru ruman. Por ehèmpel e óptika di ku bo ta inosente te ora bo wòrdu haña kulpabel. Esei hopi biaha nos a skuch'é komo un deklarashon den e medionan di komunikashon. E esei ta en berdad asina, Karel? Bo ta sinti ku e funshonamentu ei ta korekto? Bo sa, e ta, e ta. E ta, e ta parse komo si kinan bo ta kulpabel te ora wòrdu demostrá inosente. No, e tin, e tin un struktura den dje. Anto e struktura ta hopi fer. Loke mi a splika awor es loke, na, mihó nan tin bo. Tantu dia pendiente pa detené bo, ku detené bo i no tin sufisiente prueba. Anto bo por wak den tur e kasonan ku ta andando, so di hopi kaso andando, bo por mira ku Ministerio Públiko ta hopi kouteloso ku detenshon sin prueba òf detenshon sin foral e bewijslast. Pasobra te asta e prueba por ta un prueba ku no ta bon. Korekto. E no ta un prueba korekto. Sa kuantu biaha nos a yegi topa den historia di lei, historia di persekushon ku hustisianan ta faya dor di kere ku e prueba ta bon i kompleto, loga e ta bon si pero no kompleto. Por ehèmpel, i mi tin ku hasi e pregunta aki, medionan di komunikashon a mustra kon un ehekutivo laborando na airport ta bai wòrdu buská gebui hinká den dog catcher. E pregunta ta, nos ta comprende cu nan mester a laga e bay tambe, e pregunta ta, esey ta e manera corecto di actua den e caso aki? Mester tabata tin mas prueba pa bo por a actua di e forma ey of kisas nan por a haci'e di otro forma? Osea, te na te na caminda cu ami a comprende dje caso, puntra riba e caso, m'a comprende cu no ta trata e señora mes, Pero ta trata su kasá. Anto esei ta un poko problema ku e palabra reflexwerking, ku ta un palabra nobo di Hoge Raad, ku bo ta kulpabel tambe pasobra bo ta supos sa i òf loke pasa komo bo ta involví bo tambe ta. Bo ta enkubrí no? Bo ta, si, bo ta forma parti. Meskos ku nan ta hasi den antecedentenonderzoek ora bo tin di haña un geloofsbrief, nan ta bisa bo, sorry, bo ruman ta un topkriminal, Abo no por bira un hende ku ta haña un geloofsbrief. De no di un minister, pero bo por haña geloofsbrief pa mas kos. Of bo tata ta envolví, abo yega di ta envolví. Dus ora ku bo ke bai aktua na persiguí un hende ku lo ta biba ku un otro of ta kasá ku un otro, bo mester tin kidou pasobra persekushon, aanhouding, Fácil por bira geheizel, no? Anto fácil bo ta kita su libertad siendo cu bo no tin ainda e relacion cu bo ta sospecha lo por ta berdad. Anto segun mester a pasa den e caso aki, paso cuanto biaha bo ta casa y e casa no sa tur cos. Foral nos ku ta komersiante di kosnan ku ta di business, ku ta sekreto di nos mes, ku banko, ku belasting, ku kliente, ku bo ka sa no sa nada. Anto anto hopi biaha e tipo di akshonnan di hustisia aki den esun aki m'a komprende ku nan a faya i nan ta bai kombersá ku e señora pa un daño di perhuisio pasobra ku e vooronderzoek Promé ku e aanhouding tot onderzoek, pasobra ta tin dos gebied no, e promé a bai muchu purá, anto nan ta ta muchu purá pa detené e señora. Nos ta mirando otro kasonan sigur ku mi ke skucha bo opinion, i ta komo si fuera praktikamente elekshon ta un trigger pa sierto detenshonnan, esei ta a lo menos loke e impreshon ku nos ta haña. Nos ta bin pa e kaso Avestruz. Nos sa ku tin, bo tin e kaso Ibis, bo tin e kaso Avestruz, nos tin e rapòrt RDA, pero e kaso Avestruz spesífikamente ya práktikamente tin kuatro detenshonnan ta tuma lugá, personanan ku ta bai wòrdu verhoor i ta komo si fuera nan ta drentando den forma herárkiko. Tin un dicho ku ta bisa tur kaminda ta yega Roma. E pregunta ta, ta ken ta Roma? Anto mi kier haña bo óptika riba esei, Clara. Bo sa, mi tin un serie di informashonnan ku mi ta haña for diferente ángulo. Bo mester tin bon informashon tambe pa bo trese un análisis. Ami ta bisa ku si hopi bia, si bo ke bisa bo pensamentu públiko, wak pa e lokualnan ku bo sa ta kuadra ku lokualnan ku ta e bèrdatnan. E mesun kos ora bo ke analisá. Bo no por analisá superfisialmente. Bo análisis mester sali for di kosnan konkreto. Pasobra pa mi analisá for di kosnan konkreto, tur hende ke skucha, tur hende ta bisa, ah, e tin informashonnan konkreto. Ban tende kon e ta analis'é i ban chèk su pensamentu. Pa wak e pensamentu ta último òf loke ku nos bisa bo optik, bo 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 manera di Fate op den lei e ta masha sentral. Anto ami ta haña ku e kaso Avestruz foral ku ta despues di e kaso Ibis i despues di Avestruz tin e kaso Flamingo i awor nan ta pushando pa e kaso RDA. Bo sa. Mi ta hopi sincero loke cu mi ta sinti. Pasobra daar gaat het om. Cada hende ta sinti loke cu nan ta sinti. Ami por sinti pa bo, abo no por papia pa mi ni sinti pa mi. Pero ami ta sinti y mi ta un hende cu ta gusta husticia, kere den husticia, pero mi no ta gusta e sintimento cu mi tin cu husticia ta net na e mal momento. Pasobra tin problemanan pa nos. Finalmente husticia mester ta blind. Sí, pero e momento mi ta papiando. Sí. E momento aki ta e momento cu nos tin 44 dia pa eleccion. Nos kier pa e partidonan politico, por ehempelnan, y e politiconan bisa nos con nan ta kere nos por bay resolve e problemanan cu nos a produci desde diesnuebe ochenta i seis. Nos a produci un serie di problema. Binti binti a dal nos cu un problema adicional. Anto como consecuencia cu awoki bo tin E problema i poni un banda i e diskushon ta Ibis, Avestruz, Flamingo, RDA i falta ainda e onderzoek riba Bo Aruba. Mi ta interumpi bo, nos ta bai pa nos prome break. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso i en berdad nos ta bai haña un, den e caso aki, un analisis pa diferente caso cu nos ta mirando ta tumando lugar aki na Aruba y kico e analisis cu nos invitado señor Karel Arends ta bay trece pa nos. Esey mas ora nos ta bek, lo bay leu. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz cu un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto. Piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Cumpra cu confiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta cu garantia y ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan electrico, alternators cu garantia. Cumpra, cumpra cu confiansa pasobra JR Auto Center ta respalda cada pieza cu bo cumpra. Ora cu antes papel di koper tabata ser cambia cada 5000 kilometer cu cada service. Awe high performance ta haci cu e motornan a bira hopi mas exigente riba su plugnan. Platinum cu tin un duracion di bida di 96 mil kilometer. Nos tin tambe e double platinum cu tin un duracion di 150 mil kilometer. Siguiendo pa e V-Power cu tin mas spark pa e motornan street legal. Y nos tin e dos akinanan cu ta Iridium y Laser Iridium cu ta seis biaha mas fuerte cu double platinum. Spaar gasolin y tempo y a la vez proteha bo motornan cu high performance spark plug. Ban comprende algo bon, ora cu 30 tune-up bo mester a cumpra 120 spark plug di koper, awendia cu solo 4 spark plug Iridium e ta wanta bo te cu 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Papa. Mami. Papa. Mami. Tire, tire, tire na JR Auto Center cu e miho prijsnan na Aruba. Passenger tires, low profile tires, truck tires y mas. Na JR Auto Center. Bon, nos ta sigui sigur cu e entrevista cu nos tin cu analista politico, comerciante, señor Karel Arends. Y nos ta sigui sigur pa loke ta e caso Avestruz. En berdad den un programa anterior e m'a haci un comentario unda como si fuera realmente ta time, tin un timing ki ora realmente ta bay haci detencionnan pa di un manera of otro tin influencia ariba resultado di eleccion. Y esey nos ke puntra Karel pasobra nos ta wak tog di un banda Práktikamente nos ta un kolonia ainda di Hulanda i en bèrdat nos ke sa si e status aparte ainda ta resguardá nos, resguardá nos di esei. Nos sa ku ya Coho práktikamente ta bai tuma karta den e asuntu, pero laga na Karel mes splika nos esaki. Karel. Bo sa, pa mi ta spesífiko. E ta tin algo ku a pasa entre febrüari ku mart. Mi ta kòrda kla kla 28 di febrüari pa ta e fecha gobièrnu e partido avp ta manda puntra Ministerio Públiko kon ta pará ku e kaso Avestruz. Anto avp ta haña un kontesta bèk ku ta bis'é diesshete di mart, un dia promé ku selebrashon di diesocho di mart, e kaso aki lo no ta promé ku elekshon di sèptèmber. Anto mi tin un tiki problema ku Ministerio Públiko ta deklará na avp i gobièrnu ta kai 31 di mart, dos siman despues di 18 di mart, anto baha e gobièrnu i Pa straño ki ta zona, shete di aprel tur kos ta mene kai den otro i diesun di aprel detenshon ta kuminsá. Diesdos di aprel detenshon ta sigui. Ke mi ke purba bisa einan? Pa esnan ku ta bisa ya, pero bai to the point. Ministerio Públiko tin un tarea pa hasi un investigashon. Ministerio Públiko a bisa e kaso di avestruz no ta promé ku elekshon di sèptèmber. Anto ami ta analista, mi ta bisa si e tabata den un skema òf den un kopo wòrdu hinká den fòrno, dikon di repente a kambia e promé ku September no ta hasi nada y despues el a bula bin dilanti y accion a cuminsa 11 di april. E pregunta ey ta bisa ami cu Hulanda, ta bisa ami como analista cu Hulanda ta bezig ta hasi sea schoolschip Of Hulanda no kier laga e chèns pasa bai ku tin hende sintá den parlamento ku ta mester detené i persiguié, òf tin hende ku ta bin pidi pa bira minister i no ta ministeriabel. Anto esei mi tin komo e análisis ku Hulanda a bisa, Bo sa, nos no ta bai hasi nada promé ku sèptèmber. Nos lo hasi despues. Pero como gobierno a cay prome, nos gobierno a cay prome. 31 di maart nan ke gobierno a cay prome caba for di dia cu nan a purba pasa e mocion cu na juli aña pasa y despues na october atrobe ya no tin gobierno mas. Sí, Pasobra claro. confiansa a kibra. Sí, claro. Ya ta mesco cu na bo casa si bo ta divorcia, divorcia bo divorcia. No cuestion di te wak si ta divorcia. Ke un relacion di gobierno ta mesun cos. Dus ami ta analisa riba bo pregunta ku Hulanda ta aktuando manera ku nos ta un provinsie, ku nos ta un un no ni gemeente. Hulanda ta disidiendo, ta kòt e shòtnan ariba nos i horibel. E nochi pa meinta tur hende ku ta den un dje kasonan ku mi a menshoná ta pendiente ku anytime nan por detené nan. Pasobra a kaba di yega tambe ayera un tim èkstra pa traha huntu ku Sjaske de Vries. Pa reforsá den e kaso aki, si. Traha èkstra kuné. Ke men sey ta bira un afdeling. Si. E por bira un afdeling di RDA, e por bira un afdeling di Flamingo i e por bira un afdeling di probablemente Bo Aruba tambe. Si. Pero e problema ta bai ta ku si e kos ei pasa despues di e dia libernan aki, pasobra nos tin un dia liber djobièrnè awor, Djaluna djamas padilanti e fiesta di detene hende kuminsá riba tur e kasonan ei, e ta bai hasi un daño grandi riba ful nos selekshon. E ta un impreshon, Carlo, nos ta keda ku e impreshon ku praktikamente Hulanda kier hasi un statement i den e kaso aki ariba loke ta elekshon di elektorado. Mi ta, por ehèmpel, ora ku nos wak pasado, nos analisá pasado, E gobiernonan di avp semper a conoce raportnan severo cu a baha riba nan. Nos tin por ehempel e raport Van Lennep cu tabata trata situacion financiero, e raport De Ruyter cu abo trate, mas scucha abo trate varios biaha y tambe e famoso raportnan di Algemene Rekenkamer unda nos ta mira e iniciativa cu ta bin di parti di gobierno mes i di Hulanda pa raportnan wòrdu presentá dilanti e partido bèrdè. Awor aki nos ta riparando ku e kaso avestruz ta hañando un swai similar. Esei ta korekto? I si tin, i esaki mi ke puntra bo Carl, tin raportnan ku a wòrdu señalá riba partido mep tambe a goberná pa basta aña. Sí, tin rapòrt, tin rapòrt riba mep ku nunka haña popularidat. Por ehèmpel, den e gobernashon di 2001 pa 2009 tabata tin e gobernashon feros. Tabata tin plakanan, e problema di 2008 di Wall Street crash, plakanan di e SBB, APFA, plakanan ku nos a pèrdè, 450 mion. Fondonan ku awor bai pèrdí. Fondonan ku bai pèrdí den un one shot. Niun hende por a para responsabel pa nan. Pero esei no tantu ta un rapòrt kontra mep, esei ta un situashon ku durante mep su gobernashon gobièrnu a duna okey pa fondonan di penshon bai Beleg. Kore risiko. Sí, klaro. Einan no tantu, esei no tantu grandi. E rapòrt di mep ku nunka wòrdu publiká ta e rapòrt di Algemene Rekenkamer i e rapòrt di Banko Sentral. Si bo por trese nan na otro, ku tur sinseridat, bo ta topa e wega di, por ehèmpel, nan a bende e sharesnan di tur e hotèlnan pa haña kèsh. A bende ku e akshonistanan mes, pero gobièrnu bula afó. Nan a kohe tambe herfinanciering, e fiesta di herfinanciering ku avp a usa di 2009 pa 2017 durante ocho aña, ku el a jack up e debe ku 2.5 biyon, 2.500 miyon den herfinanciering di e debenan, herfinanciering riba herfinanciering. E sun di avp ei ta igual ku esun di mep di 2001 pa 2009. Nunka nan no a bini den publisidat. Pakiko? Pasobra esei ta e high quality politiek di mep ku avp. Mi ta hasié, bo ta hasié, nos no ta bula riba otro pafó. Pasobra mi tambe tin un kontra bo. Pasobra bo ta wak un prueba grandi di dje. Tabata tin un preshon di Staatssecretaris Knop, Knops, ku a pidi pa promé ku 15 januari den e skema di landspakketten, el a pidi pa e jaarcijfersnan 2016, 17 i 18 wòrdu aprobá promé ku e fecha ei. Komo konsekuensia ku Staten a bin huntu i e tur e tres rapòrtnan ei ku ta e jaarcijfersnan di e begrotingnan ei ta tin supletoire begroting den nan i no tin ningun manera mas fácil pa dos partido grandinan haña otro ku aprobá e rapòrt i sin ningun tiramenti sla riba otro. Anto einan bo ta mira kon e ora ei nan ta skonde pa otro, Tur dos ta aprobá ketu ketu paso nan rapòrtnan òf nan jaarcijfernan ta tuma hos. I ora bo ta mira e banda di e manera ku nan a hasi tambe e financiering òf herfinanciering. Anto mep, mi ta gusta kon mep ta hunga avp un fastball di bisa nos haña un debe di 444 miyon anto nos hasi e surplus di 50 miyon. Bo ta kòrda ku nan a bisa ku binti binti lo ta tin un surplus di 50 miyon. Pero e 444 miyon ku nan a haña, ta tin kasi 385 miyon ku ta herfinanciering. Ke men ki nan hasi, nan tir'é den e mesun wega di kani mi pa mi kani bo di 385 miyon, pasobra e debe di pais Aruba pa 2020 a subi ku 800 miyon. 800 miyon pasobra esei a bai aden, e 440 i piko miyon a bai aden, plus loke nos a fia fe Hulanda Ku nos debe a subi pa nos kumpli ku e loonsubsidie ku e sosten finansieronan. Dus pa bo wak ku nan no ta papia di esei, pasobra esei ta perhudiká tur dos, tur e dos dos partido grandinan. Dus fuera di e rapòrt Avestruz ku ta desastroso kontra avp, sigur, e rapòrt RDA mi lo bisa tambe ke ta hopi desastroso, mi a hasi, laga hasi un onderzoek Via mi contactonan si e rapport tin legitimidad, si e ta un rapport cu bo por, bo sa, cu bo por confia cu ta, cu ta ok. E rapport ey di RDA ta traha idem dito pa e mesun hendenan ca traha esun di Corsou di RDK. Kòrsou tin RDK, aki tin RDA. Na Kòrsou su RDK no ta behandel ainda, pero einan tambe tin un problema. di Quantum, ku ku tur e problema. Di gastonan, si. Ho, plakanan ku nan a gasta, ku ta miyones. Pero akinan, Karel, esei mi ke puntraba, nos ta mira ku akinan ta trata praktikamente di un postura kon ta atendé ku finansas, kon ta atendé ku finansas di Aruba. Mi ta sigur nos bai añas atras, Karel, nos ta mirando un un sistema finansiero hopi mas sano òf saneá si nos kompar'é ku awó. Ora ku nos ta wak por ehèmpel e rapòrt RDA, e akusashonnan ku ta sali for di e rapòrt ei, no tantu ta mustra riba e sèn, pero ta mustra riba un postura di atendé ku plak i hende na un manera iresponsabel. Bo sa mi Te tin unda bo ta kere nos ta bai yega ku Bo sa esaki? mi tin un Òf bo ta kere ku e e e bala a para awó? Sí, mi ta kere ku hopi hende ta, mi ta purba bisa den un modo nèchi, no? Hopi hende ta purba kere ku posishon ta na bo poder i protekshon, posishon ta na bo protekshon. No ta bèrdat. Paso tur e kosnan ku a pasa nos dilanti den e binti añanan aki tabata ta un komienso di 2001 ku mep a gana elekshon ku diesdos asiento, e elekshon di diesdos ocho, mep a gana diesdos asiento. Avp gana ku seis, sorry, avp gana ku seis. E elekshon ei tabata un sorpresa pa mep. Ora no sper'é. No, ora ku el a habri januari, pasobra el a kere ku e Fondo de Desaroyo Urbano, FDA, ku ta di sinku shen miyon pa bai ser invertí den proyektonan i lokual ku a wòrdu firmá pa Tico ku Henny na diesnuebe nobenta i nuebe ku ta bai duna un posishon finansiero korekto. Ora ku januari a habri di 2002, Aruba tabata real bankarota. Korekto. Ke men tabata tin di 1998 pa 2001 tabata tin un seri di gastamento di plaka kaminda ku e raportahenan na Hulanda no tabata kuadra. Anto e tur hende ta kore pa e bèrdat nei, pero ta esei nan a kousa e insistensia i presensia di CFT. Anto riba eseinan, paki mi ta bisa eseinan, pasobra si bo e koe kiko a pasa den RDA versus kiko ta ta pasa na nivel di gobièrnu, bo ta bisa no, pero gobièrnu mes ta un mal voorbeeld, anto e ora nan ta pensa, no, pero ta bestuur ta disidí i nos e ora ei tin oké di bestuur, Raad van Toezicht, Raad van Bestuur, i nos por hasi loke nan bisa. Anto, watch out loke mi ta bisa bo awor, pasobra esaki a pasa den Serlimar i el a pasa den Setar I el a pasa den web, i el a pasa den Elmar. E minister ta para tras di un kortina pretu. Sin ku bo sa ku e ta ei tras, e ta pasa un papel. Kiko tin di tuma lugá? Nan ta haña un papel skibí ku un handschrift ku no ta dje minister, pero e opdracht sí ta dje minister. Anto ora bo hala e kortina, e minister no ta ei. E wega nei no ta eksistí mas. P'esei tin hopi investigashon. Paso no ta dies miyon, no ta shen miyon. Pero si bo konta begroting 1998 te na begroting 2019, ruman, 20 aña largu e e manera di traha den e pais ta manera nan a traha den RDA. E manera di traha. Ku Staten ta aprob'el tòg, nos ta haña e e aprobashon di Staten, nos ta haña aprobashon di un supletoire begroting, anto Algemene Kamer ta traha un rapòrt pero e no tin ningun grip pa persiguí ni enkarselá ningun hende. Da wak aki nos ta bezig kuné ruman. Muchu muchu mihó. Abo no por sier den bo empresa. Bo a cera bo empresa, e belastingdienst ta catch bo, bo accountant ta catch bo, banco ta catch bo. Bo tin yen wowo ta riba bo, nan ta catch bo si bo mishi cu 10.000 florin, 100.000 florin. O hende aki ta gasta 10 miyon, 100 miyon, 500 miyon den 20 aña largo. Nan a gasta total den 20 aña largo 6.000 miyon. Bo ta wak e sumanan ku mi ta papiando ku bo? Ta hopi, hopi mes kar, en bèrdat. Esei ta bai keda en bèrdat pa nos. Nos ta entrevistando analista polítiko señor Karl Arns i e pregunta ku nos ta bai tin pa Karl, nos ta mirando práktikamente despues di Stadsaparte dos partido a goberná i a kambia signatura segun e votashonnan a kambia nan. Nos ta dilanti otro elekshon i nos ta mira un kantidat di otro partidonan. Kon mas o ménos e elekshon aki, kon e resultadonan aki lo ta bai ta i kon nos ta bai vota i eskohé. nos gobièrnu. Esei mas, ora nos ta bèk, no bai leu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante, nos a scucha Karel repasa nos un parti riba loke ta nos historia financiero di parti gobierno con a atende cune, con irresponsabelmente nos a atende cu nos pais. Awe en berdad nos ta para dilanti di un pais Mi tin di, mi no por bisa e palabra bancarota, pero practicamente e pais no tin acceso mas pa fiansanan cu por permiti e desaroyo cana un caminda sano. Pero nos a bay over pa eleccion, tin diesun partido den ta para, diesun partido cu ta bay bien afo, tur a haya nan firmanan caba, y en berdad nos ke puntra Carl kita su pensamento Rond di e partidonan nos ta bai kuminsá mesora, pasobra tempu ta bai kore riba nos. Nos ta bai wak sigur un partido ku a lansa awor aki, Akshon 21. Esaki ta di e señor Miguel Mansur i e tin vários partisipante mas den dje. Nos ta wak hóbennan ku a kuminsá preokupá di mira kon ta atendé ku e pais i ku kier tin un partisipashon i e deseo di trese kambio. Akshon 21, Komo nos wak rais den elekshon pasá, kasi a yega na un asiento, pero i e tambe un partido serio i ku tin kisas i tin den e kaso aki tin leverage pa por yega na un asiento òf dos. Nos no sa, pero duna nos bo bo punto di bista. Bo sa Akshon 21 ta den un estudio Di politica su, laga nos yam'ele, su politica su dimension den automatisacion. Nos a topa un politica tradicional den e añanan diesnuebe 37 pa diesnuebe 57, tabata binti aña, ora cu nan a cuminsa cu eleccionnan di Eilandsraad. ku mi defuntu welo Henny Eman a logra Hulanda asina leu i e islanan asina leu ku nos a kuminsá tin nos mesun eilandsraad. Hopi hende ta lubidá bisa yen kos pero esei ta ta e periodo i e momento mas krusial. Pero binti aña largu di su gobernashon tabata un gobernashon di un Aruba nada. Mi no di bai den ful e historia ei, pero el a muri na 1957, puro casualidad, e mesun aña cu mi a nace, pero djeinan bo tin di wak e historia real. PPA a lanta na 1949, a drenta gobierno 1951. Net net 70 aña pasá. Anto esaki Akshon 21 ta pone bo pensa i sinti. Dikon? Pasobra Juancho Eroskin ora ku el a bandoná avp, el a bin ku e strategia di tur e nashonalidatnan ku ta tin den e isla, pasobra 1951 ya refineria tabata tin 20 aña, 30 aña habrí kaba, 25 aña habrí kaba refineria. I a kumsa bin hopi hende djafó, hopi nashonalidatnan a kumsa bin di Kòrsou, di hende di Saba, hendenan di Sint Eustatius, hendenan di Sí, mayoria Trinidad. No? Sí. Sí, pero e tempu ei e e kiesverordening tabata ful otro tambe. Anto e tabata tin un ventaha ku Wancho a Percura como directeur di banco, hopi hende li por dubida, amo ta directeur di Aruba Bank, number dos riba list di avp, el a bay cu un gran parti di avp y e mucha homber aki, Miguel Manzoor tin e mesun caracteristica. E mucha homber ta un comerciante masha grandi mira na New York. Bo ta bisa cu e escenario ta presentando su mes di e mesun forma. E ta manera un lo ta bisa, un manera un deja vu. Si, ripeticion di historia. Si. Anto, p'e banda ei mi ta bisa bo, mi a mira tur e top lidernan di e pais. Mi no a mira Shoami Omo cu a muri na seis shete, mi ta dies aña di edad. Mi no a mira Juan Cheroskin, pasobra Juan Cheroskin a muri Prome ku mi, Juancho Rosquin a muri seis dos. Pero mi a mira Betico, pasobra ya Betico mi ta di dieskuater, diesinku aña kaba, anto mi a mira Betico, mira Henny, Betico, mira Henny, mira Nel, mira Mike, mira Evelyn. Nos sinku top lidernan di e pais mi a wak nan. Tur sinku ku tur rèspèt. Bo pregunta riba Accion 21, Miguel Manzoor tin faculteit intelectual y faculteit di conocimento, puf, m'a papia cune, m'a, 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 laga nos bisa m'a skerne, e tin bon skills. Pa ta un bon lider, pa ta un bon dignatario y pa papia bon cu Hulanda. Pero no, no sa, no sa cu e manera con nos ta scoge nos mandatarionan y kisas bo por tin rason cu e escenario cu ta presenta su mes ta e repeticion di esun, di esun, exacto. Pero por lo general m'a tende un gran politico bisa un biaha cu no ta e conocemento cu e candidato tin ta conta, sino su achterban, cu ki cantidad di hende pa sostene ta conta. Con bo ta haya cu, por ehempel, un mucha cu un fam asina caro por bai konkistá un pober ku ta biba den kas di pueblo pa bai haña depositá su konfiansa den dje. Ya, esei ta polítika, esei ta estrategia di polítika. Exacto. Wak, nos ta bibando den un mundo moderno di digitalidat, ku antes bo mester tin un hende ku ta biba den un bario di famia grandi, henter e famia ta para bo tras. Esei a pasa bai. Esei ta. No, pero esei a pasa bai. Sí. Awor aki. E cambio, bo ke nos hay un cambio di esei. Claro, esei, sí. Esei no tin efecto mas. Claro. Pasobra ora ke mama ke bisa e yu, bo sa tin un reunion den bario, bo tin di bai pa bo bati man, e mucha ta bis'é, mi ta bezig kinanan ta papiando ku e Mansour, mi ta skuchando Mansour, mi ta bezig ta chat kuné, mi ta Instagram kuné, anto mi ta hañando kontakto direkto kuné. Claro. Esei a kambia tòg. E kos a kambia. Sí, e influensia di e mayor, e influensia di famia, e masa di famia, e poder di famia, no ta ei mas. Claro. Esei tin un, tin un dimension moderno. I esei ta konta den mep tambe, ta Bo ta kere digital. elekshon aki e no nos ta bai wak Un novo. un evidensia di Un esei. novo, Sí, sí. sí. Ban pa e siguiente partido pa bo por yuda mi pasa den nan. PPA praktikamente ta inyekta bida di nobo despues ku defunto Benny Nisbet a purba Te na su ultimo purba di resusita e partido no ta tuma lugar, pero nos ta wak un contendor serio, Lisette Malmberg, comerciante, tambe un persona religioso. i ku a haña su mes den vários obranan karitativo importante, kier drenta politik, kier ta parti di e kambio. Kon bo ta wak e partido Bo sa, PPA? mi a bai skucha Lisette su introdukshon di su mes, ku transforma PPA, transformashon PPA, PPA transformá, whatever ku e nòmber lo bai bira na final di dia, pero ami tin masha rèspèt i apresio pa un profeshonal, pasobra duna kada ken loke meresé. Ami tin masha rèspèt pa Harold Malenberg, Ricky su yu i Lisette, nan ta hendenan ku a lanta un empresa hasié grandi. Esei ta bisa bo, ora tipo di hendenan asina bin den politica, ta un un adelanto pa politica e ta, paso e profesionalismo di pensa no ta e wega di emocion di politica di aña cincuenta, sesenta, setenta. No, el a cambia. Paso ta tin un cambio entre cincuenta, sesenta, setenta cu e presencia di Henny Eman. Henny Eman tambe a presenta na añanan 81 Dilanti Betico Croes cu un politica cu un poco mas profesionalismo compara cu Betico su politica di free will di 1971 cu su contrincantenan tabata un PPA kibrando ante otro partidonan y avp mes na werki, pero Betico haya basicamente un contrincante. Henny Eman tabata su contrincante como un lider cu un otro dimension Intelectual den arena politico. Mesun cos bo ta wak di Mansur, mesun cos bo ta wak di Lisette awor aki, cu nan ta nan ta figuranan cu un otro dimension di pensa den cuadra intelectual. Y cu un bagahe hopi mas importante. Sinta cu e papia mes. Ban sigui pa nos por pasa riba nan. Tur ta bay depende con nan ta bay profila nan mes, con nan ta bay mercadea nan pensamentonan. Pueblo promé. Michael Williams. Korekto. Bo sa ta di atmirá. Mi ta spera ku e logra sera su partisipashon na elekshon, m'a komprondé ku tin hopi diferensia di opinion i tin hopi diskushon na e sentro di konteo di firma, henter un demanda, polis envolví. Ami ta kere ku Michael Williams tin un derecho. Meskos ku kualke otro siudadano, esaki ta mi pensamentu, un mucha hòmber ku bintisinku aña largu a vosiferá ku kurashi e kosnan inkorekto, sea ku prueba den man òf e ta sospechá i e ta bisa Ministerio Públiko, bo sa hasi investigashon. Awe, tur loke ku el a bisa ku ta inkorekto, Ta drumí den tur e avestruz, ibis, flamingo, raport RDA y bo Aruba. Loke el a bisa. Dus pueblo mester pensa tambe cu ta facil na Aruba pa bo bacatelisa un hende bisa no, pero e raport di no ta wordo traha si loke e tabata bisa no ta corecto. Corecto. Ke men somboer pueblo mester bisa, pe raport aki keda na bida, e persona aki ta e persona ku tin di bai parlamento, paso den parlamento ta bai tin otro diskushonnan i otro desishonnan ku mester bai kai pa e tipo di bagabunderia ni no sigui. Dus mi ta kere ku e ta supos di haya e oportunidat. E tin e derecho en berdad luchando p'e ban mesora Red Democratico. Minister Rudy Lampe, Ricardo Croes M'a comprende a haña confiansa pa e un asiento y e participacion den gobierno cu nan ta tin. Con bo por perfila nan? Mi ta perfila Rudy Lampe, mi ta perfila Rudy Lampe como un persona cu e ta un lastima cu den proximo, m'a comprende siman cu ta bay bin, ta bin un investigacion riba enseñansa di Aruba den su totalidad pa determina tur hende sa e intencionnan I e pakiko intencion i pakiko tanto confrontacion cu señor Lampe i kiko e lo kier a logra, nan ta bin investige i sigur ta hendenan specialistanan halto den onderwijskunde. Dus mi ta kere cu ainda nos no por bisa si Rudy Lampe lo sobrevivi, si red lo sobrevivi. Esey ta Rudy Lampe. Como minister. Pero Ricardo a duna un declaracion dia shete cu a entrega lista ey, el a duna un par di declaracion di e forma cu nan a trate den gobernacion, cu e ta un poco straño cu nan ta biba den e mesun cas hunto durante tur e lunanan di gobernacion y un persona ta sali, bo ta scucha e cos ni. E con di bo mester grita nan den Den porta será, bo so pa nan sa ku bo no ta tuma ku e kèns. Pues bo a tuma tur e tempu i awor bo ta pèrdè kredibilidat. Mi tin un poko problema ku eksistensia di ret. Ret mes. UPP, mi a scuchaba na radio tambe cu UPP bo no tabata duna mucho credito. No, corecto. Sin embargo, cambio di liderato. Ate, esey te. Mi mester felicita Boshi cu e no a warda meneer Benny te ora cu Benny a fayece cu a bin un lider. El a hacia na bida pa e wak y mi ta kere cu awe cu nan a yena nan lista, Karel Maduro ta su di dos persona. Su wingman, si. E ta e ta e right man der tambe, e ta bon posicion. Y tambe bo tin e mucha muhe Pembleton, lider Saskia, Saskia Pembleton, no ta Saskia de Vries, no, di otro Saskia. Nos ta tin mas pa bai papia di Saskia de Vries mas Despues, despues, si. No, mi ta kere cu UPP Ami no a mira boshi keda na kabes i nan a sobreviví, pero boshi a kambia, ojalá ku nan tambe haña derecho di drenta parlamento bèk. I kapte atenshon, Boshi ta number tres riba lista, ban spera ku nan ta un partido ku por bati nan 4000 boto, pasobra bo mester di 4000 boto si bo keda den wega, no? Klaro. Lógicamente nos tin partido mep y avp, pero nos ke pasa riba e esunnan mas chikito, Raiz. Ki ta bo pensamiento di Raiz partido tambe Raiz? haci un cambio bon. Nan lider, nan lider ta un bon fighter, mucha homber a bringa bon 2017 y awor trobe. E tambe tin un otro suerte. El a haya su second cu ta e abogado Geoffrey Wever, tremendo persona, tremendo profesional, un mucha homber cu dos of ta tres master di su estudio academico. Wak, tin biaha un partido mester di dos hende, tin biaha un partido mester di cuatro hende. E Mansour tin Daphne cu ta e persona cu a gana e credibilidad di mas halto politicamente di ultimo añanan. Awe mi ta tende Mike Eman elogie E bisa cu corecto pasobra nan a entrega un carta na gobernador over di e manera di votacion cu nan ke pasa e via un noodwet. Dus mi ta kere cu Raiz ban spera ke biaha aki nan crece un tiki mas, nan tambe coge voto. Conta bon, bo ta bayendo cu cuatro partido cu lo coge voto caba no. Claro. Peligroso, e peligroso. Bo tin entrada di Accion 21, partido serio con PPA, dos partidonan contendornan serio. Raiz. Raiz casi a yega, tin tres caba. Y awor aki nos tin Movimiento Arubano Soberano mas. Esey ta det. Esey Esey nos ta tin. det. Eynanan mi Bo mester ta bisa. sinti cu Marisol no tin chens? Ami a bisa Marisol den un entrevista masha strategico cu el a coge machine di mep anto esey a mustra cu e ta yena lista den un dia. Loke mi ke men cune ta cu mitar mep ta cune. Esey mi ke men pa esnan cu ta puntra dicon mi ta bisa e machine. Mi ke sa ku tin un tin muchu were were den mep, anto mi ke sa ku e hecho ku Marisol no a bira lider i e hecho ku el a desmaskará tur e konan di Flamingo ku el a yama spiritu, mi ta kere ku esei ta bai duna Marisol un Un edge. No, pero Evelyn no tin hopi voto, no? Mike tin hopi voto, Evelyn mes no tin hopi voto. Evelyn ta 4000 voto, e tin mas o menos. Imagina bo, Marisol spin Anto un dado momento bira e second vote getter di e pais aki. Nos tin nos tin un cambio total, pasobra si Mansour coy voto, Kemcho e señor ey, Malenberg coy voto, Ursel coy voto, nos a sa ki mucha muher ta bay haci, si Michael Williams bini aden e tambe coy voto, mi ke sa cu ta bay resta voto pa e partido grandi nan, mi ke sa cu mi ke sa cu nan tin keda pluma. Bon, un cos sigur, Un kos sigur ta e temponan ku nos ta bibando, den e kaso aki e aspekto mediátiko, e konektividat ku ta eksistí den e pueblo ta hopi mas grandi. Pues mi ta kere influensia lo por ta diferente i tambe nos tin ku atendé ku e diferente opinionnan ku ta biba entre hóbennan di ta ekspektadornan di e manera ku nos ta atendé ku nos pais. Biniendo pa e otro partido, Cristiannan Uní, ya a partisipá kaba, no hasi muchu, mi ta kere kon bo ta wak awor aki. So awor aki bo ta bai haña tòg Lisette Malenberg ku tambe ta for di e ángulo di religion por bai kapta e votonan ei. Mi ta kere ku e Lisette, Lisette ta bai hunga, Lisette tin di bai hunga e karta habrí, pasobra ya nos ta papiando di strategianan polítiko den e den e hanchi bo ke hiba mi ki kon mi ta mira e strategianan. Mi ta kere ku e strategia polítiko di mep frontal riba avp ke ta korupto ta peligroso. Miho nan cambia di direccion den e proximo 40 dianan, pasobra si Rapport Flamingo habri, Ta bai tin detenshon den mep tambe. Anto esei sumamente peligroso. E kaso di Alan Howell, e partido por, nos no mishi kuné. Komo e parti, esei ta e partido final si. Si. Praktikamente. Nos ta laga mep i avp afó pasobra praktikamente nan tin e votonan i nos ta djis tratando e kontendornan ku por bai ranka voto for di os partidonan. Pero ora bo ta analisá, bo tin di biba si ku mep ta un partido Tradicional, mepista orguyoso, hel, nan ta cant'e den nan cantica. Avp ta un partido di forsa basá riba intelectualidad, organisacion, conocimiento di strategia di nivel hopi halto y un Psicologia y filosofia masha gericht riba pone bo pensa ora bo tende nan bisa un cos. Ke men avp ta eigenlijk trigger bo. Pero esey no ta e cos. E cos ta cu avp tin di bay wak kico e partido chikitonan ta bisando e pueblonan. Anto dor e partido chikitonan tin e pueblonan orea abri, un persona di San Nicolas mas importante a bisa mi, ey, San Nicolas no ta papia ni por, ni mep, ni avp, San Nicolas ta papia Marisol. Interesante. Hopi interesante. Nos ta bai lag'e kinan, nos ta pafó di tempo, Karel, mi kier a gradisí bo pa por a aseptá e e invitashon i di e forma aki kon nos por a skucha bo análisis. Hopi danki, nos ta spera di por tin bo bèk sigur promé ku elekshon un par di bia mas. Danki. Tabata un plaser. Tur esnan na kas pues nos ta spera di bo por a informá bo mes di di kon un analista sigur ku ta hopi hinká den tur loke ta e polítika di Aruba histórikamente, pasobra e tin e añanan tambe, i kon e ta wak e futuro pa nos elekshon. Nos ta spera di por a informá bo i sigur ku gran deseo di trese programanan similar pa bo den futuro. Danki pa mira i danki pa skucha, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios kier. Chicho, bo ta actuando hopi exagerá. Así normal, sua. Shh, abo cu bini bon, no? Airsoft na JR Auto Center cu variedad di replica y accesorio pa bo deporte na e miho prijs y cerca di bo. Cargamento nobo a yega! Airsoft na JR Auto Center.